Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan amaking, nga iti agdama kat adda ijay Canada. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Happy Mother's Day to all mothers from Aida Garcia. Happy Mother's Day kan ni mother ko Arsing Tibuyen. Amin nga antik, ipag kan kasinsin, kastamat dagiti gagayam ko from Glycy Tibuyen. Happy Mother's Day, Elma, Eli kan Elvira Sagon from Beng Sagon. Makablaawan ti Enero kan Jacinto family di Tabaro, Asinggan, Pangasinan from Lin Virgo iti Hong Kong. Happy Mother's Day Mamang Cora Ann Daligon. Kakabsat ko di Taaglipay Quirino kan ading ko ani Olivia Daligcon di Tamalapat Purok 4 from Rose Ann Confieso. Happy Mother's Day Mama Leonora Lawa di Taubanga, Bakulongan Sur. Kan shout out kada Gretchen Lawa, Faith Kanbing dita Hong Kong from Torogi in Hong Kong. Happy Mother's Day kan ni nanang ko, Tita Bisnan, ni manang ko, Aseli de Guzman, kan Maricen Tuzon from Feng Bisnan iti Hong Kong. Shout out kada Adorasyon Carrion kan Jobert Namyon. Makablaawan ti Ramos, Acacio, Labicani, Oyaden, Calvan family dita Pudtol Apayao, kan Fernandez Batallones family dita Abra from Judith Ramos ti Kuwait. Shout out pa iti Cabalteja, Calautit, Hermoso family dita Ilagan Isabela from John Well Calautit.
Happy Mother's Day, Nanay Emerenciana de la Cruz, Remigio, ti San Mateo Isabela, from Paul de la Cruz. Happy Mother's Day kani ipag ko, Marneliza, kan Epifania, kan amin at taga Piña Jadin, Nueva Vizcaya, from Hong Kongers. Shout out kani Lamberto Pasion Jr., anak ko ani Leslie May kan apok ani Anaya Faith Andres, dita Villa Carmen Ramon Isabela, from Linda Pasion. Happy Mother's Day kada Jenny, Susan, Doris, Beth from Rodalina, Sagid. Makablaawan nila kay ko Dexter Rivera, anak ko ada Jet kan Jade, dita Dupax from Jasmine Rivera. Lakay ko ani Jason Hernandez iti Del Pilar, Cabatuan Isabela, from Real Beauty Hong Kong. Happy birthday Madeline, from Francis Caca Lopez. Makablaawan dagiti opisyales ti Lawak United People's Association kan Happy Mayflower Festival di Talawak West Alcala Pangasinan, from Kagawad Bulan Videoke. Shout out kani Aga kan Kalbo dita Sitio Kabidayan, San Cornelio Caba, from Christian Kalika. Happy Mother's Day Inang Celia, kan shout out kani Tatay Tulo dito'y Barangay Tapa, San Mariano Isabela, from Insan Arnel. Makablaawan amin at trabahador mi, kastamot kanila kay ko ani Jason Baldovino, from Shoni Baldovino. Happy Mother's Day kani mamangko Eli Baldovino. Makablaawan pa ni papangko Boy Baldovino, ni Jackie Jomar ken Danmar Mendoza, from Jason Baldovino. Intay nga ruden ituloy abasaan ti surat ni Making. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan a Making. Kat no mangag ko daytoy, amuklatan at isurat ko ti maipatpatangatang. Adak itan dito'y Canada manang, kat si papanakkelak amang ibaga, akadwak itan dito'y ti sibubukal a pamilya, karaman ti kakaiso na akabsat ko. No kinarigat ti panagbiag ti pagsasaritaan manang, panagkunak ket maysan tinagdalanan mi kadagiti sangkarigatan a pagteng iti biag ti tao. Isaasapay lakuma tamapili met daytoy a maipatangatang, tapatsyak a makaibati daytoy iti nabalitokan nga adal ken inspirasyon kadagiti naayat amang tartarabay iti YouTube channel yo. Napambanugak Sonya. Nagsakit tintero abagik. Talaga ngamin ang nagdagsan at trabaho ti construction lakay. Tinasaya at isagana kun ti pagdiramus mo. Ay, huwag man nga rodan eh. Kaya't kung taaginan ha. Ay saan pa'y adaryo? Apaman ang makadiramus ka, mangantayon ton, tanakaluto akmatan. Ay, kastaya. Wen, lakay. Ay, wen. Ayan na kitag kapsat nga eh. Isursuro ni Making di adi na nga garamid iti assignment. Kastaya. Ay na. Naimbaglakit din tananakam ni Making nga oray no sa nga pulukot may salayang titawon na. No may papan ka dagiti anak talakay, awan ti makunak. Talaga anasaya at nangagpadpada. Napintas ngamin ti panang disiplinam kadakwada. Diyak ida madisiplina anasaya at naawan ka akatulungak Sonya. Iso adwata ang makagapo no ape anasaya at dagiti anak ta. Nanang, apedi ka pala maturog. Adalo man tirabi eh. Ilaplepas ko ako pinandagito'y nalabaan akawus tayo anak ko. Iso pa yung amin nga aramidak inton bigat. Nanang? Sika, apay anak kariing kapay laeng. Rumbang ko maanakaturog kan saan ka di. Adapay klase minton bigat.
Lep-lep Pasko lang amin nga narami ti assignment ko, nanang. Medyo nabayaganak kami iti panang isurok itay ko ni ading ko anina. Kasta aya, ano samdi adim ha? Dudua kayo nga agkabsat kat masapul nga agsin naranay kayo. Wan nanang, di kay agdanag, takanayon alaglagi pagday tabilin nyo. Kat nalpas mo ti assignment mo ako nam, saan aya? Wan nanang, Ingkamot nga rudan aginan na anak ko, ta mga numaladaw ka nga agring inton bigat, kat maladaw kayo iti adim asumrek iti pagadalan. Ne, ada kayo matgaya man nga agkabsat. Wan, nanang. Ayan na ngay ni manong mo. Ada dita, nanang. Ada kasasao na. Kasta aya. Malaing ka agsukatan ta isaganak ti meriendayo. Sige, nanang. nanang, nanang. Oh, apay making. Anyat na pasamakan ka. Wood nga ron, manong. Apay. Nanang, ading ko, di ka trabaho ni tatang iti construction di kinasaritak. Imbaga na nga intaray dito ospital ni tatang. Ha? Anya, ay Diyos ko, apay ka numaking. Apay nga intaray da di ospital ni tatang mo. Anyat na pasamak. Natinag ka nun ni tatang manipo di may kadwakad sa aran ni tipat patakder dabalay. Anya, ay Diyos ko. Sonya, ay nga awan di mariknak. Dr. Ison. Dario, lakay. Sonya, apay nga agsangit ka matsan. Diyak namin malapdan tirik na Dario. Ibagam kanyak. Anyati ko na si doktor. Apay nga awan Apollo si mariknak iti pagkaik. Apay ajak makakoti. Dario, spinal cord mo tinapakaruan. Kapoy ti panakat nagmoy ti pagtrab-trabaho. Ayan niya. Dito ti agpaiso. Kuna ti doktora. Inutilakon kastanganti. Dario. Diyos ko. Apay hanap pasamak ti kastoy. Apay. Gapo iti pan nakaaksidente ni tatang iti pagpapaayan na, nagbanag nga inutil ti amak manang Emmy. Sigon kaninanang, imbaga kano ti doktor, a posible a maipamuspusan a makakutimot laeng ti amak.
Ngamdakkel agatad ti kasapulan. Banag asaan met a maipamuspusan ni nanang, gaputakas iti nakunakon, marigrigat kami laeng. Napalalo ti asik ka ni nanang, gaputakanayon analadingit, ken maimay-mayeng kadagidi agundaway. Uray siyak manang, napalalo met ti ladingit ko, ngem ingka gumaaklat ta ida nga inandingay ken ni ading ko. Iti maysa nga agsapa, kastoy tinapasamak manang Emmy. Ni, nanang, nagsapa kayong mutanagling. Wan making, nagluto akon iti pagarmusaran nyo. Awan mo't sirot mo ita, iso ano mabalin anak ko. Sikala ko man timang pakan ka ni tatang yo apaman ang makariing. Ha? Masapol ngamin ang masapa ak asumrag iti construction. Anya? Construction ko na yun, nanang? Kasapulan nga ag construction ak anak. Dakdakkel ti masweldok ijay, ngam ti panaglako-lakog iti palengke. Ngam nanang, trabaho ti lalaki ti construction. Kasano ko mga trabaho kayo iti ngay? Nakasarita kun idikalman ti porman a pagtrab-trabahuan ni tatang mo. Kastulong na kanun kada tayo, imanugot a makipordiyak iti construction. Ngam, nanang, ang mga di mo kabalan. Ikagumaak anak ko, nasken a mabaelak, tapno da pagbiag tayo. Nanang? Isa pa nga asim making, sikati inauna, sikati namnamaek akang runaan a makatulong kanyak. Asikasum ti amakan ti kabsat mo, wan? Sige, nanang. Maalangarudan, nasken a mapanakon, taita ti umuna nga aldaw ti panagpaay ko ije construction. Madanaganak manong. Anya ti kaya't maasawa na din ko? Ni nanang. Apay ni nanang? Basta manong. Ni nading, di mo pagdanagan ni nanang. Mamati ak ngawan ti daka sa mapasamak yun kwa na. Manong? Wen. Mabalin ka di asikan ti mapanmang painom iti danom ko ni tatang, ading. O sige manong. Diyos ko, oray ni ading ko, madanagan mo't ka ni nanang. Saan nga minasinsinan ti kasya sinarok ni nanang at trabaho? Makapadanag. Ijay lang nga rodon ang nadisgrasya ni tatang. Kan may sa, babae ni nanang. Saan aron mga construction ti trabaho na? Ngam ape asimraklat tayo jay. Ay, pangasim ko ma Diyos ko. Di mo baybayan ni nanang ko. Tarabayim ko matinak. Pangasim ko ma. Sonia, agi na nakapay. Di ka unay tamang numabigla ka. Nay, saan ka mo't anairwam iti kastoy at trabaho? Di nakpagdanagan manong kanor, kabaalak da ito'y. San abali, taag palamot laang ti darat ti ipapaaramid yu kanyak dito'y. Wala ngam, saan ka mo't anairwam? San tumaysa? Babae ka. Ang mga noan niya ti mapasamak ka. Di nakpagdanagan ko nakmat manong kanor. Ikagumaak ti agbalin ang nagagat. Tapno pa kairanudan dak dito'y. Tapno sandak nga ikatan. Masapol ko at talaga ti panggadan. Di mo taglaklako ka, di palengke. Wan manong, ngam saan nga umdas ti mabirbiro kak iti panaglaklakok. Dakdakkel nga amang ti pordiyak diti construction.
Sonya, Isa pa nga asim ko mama anong kanor. Ano sandak nga agtrabaho ditoy. Di kay agdanag. Ikarik nga ikagumaak nga aramidan ti amin apa aramid yo kanyak. Agpakpakaasi ak manong kanor. Ano sandak ko ma? Pangaasi yo. Kumusta ni tatang mo, Making? Napakanmin ka ni ading ko, nanang. Nakaturugan Di adim ngay. Naturog mo ten, nanang. Nabannog ngamin ang nakikinkin na tawa itay ka ni tatang. Kasta ka di. Ay, si Kangay. Apay adi ka pa'y naturog. Alas 9 iti rabi Ay, agtuglupak mo ten, nanang. Ngam inururay ka ngamin. Apay narabyan ka. Nagbuhos kami ngamin iji construction anak ko. Kung ati porman asan amabalin nga ipabigat ti panakabuhos jay slab. Iso nga inring pas may abinuhusan. Nanang, Pasensya kan anak ko no naladawa kasi mangpet. saan naroon bang ngagkid daw ka kanya kiti pasensya, nanang? Maawatak. Ni, apay na barabadan itilupot iti dakulap mo, nanang. Awan anak ko. Masapul lang amin daytoy. Anay ko. Oh, apay yun, nanang. Nan, kita man dagiti dakulap yo. Allah, nanang. Puro kalyumot tan dagiti dakulap mo. Making anak. Apay nga kastamat tan, nanang. Talaga kasta anak ko. Ta sa anak mat ngamin anairuam nga agpala. Ngamawan anyaman na dagitoy. Kabaelak nga ibturan ti amin a sakit. Basta maisakad kayo nga agaamak. Ibturak ti anyaman abanag para kada kayo a pamilyak. Nangruna kada kayo nga anak ko. Malaksid iti panag-construction at dapay daduma at trabaho ang nag-sidelinean ni nanang ko manang Emmy. Nakilabada, nag-extra iti karwasyan, ganoan niya pa'y apanggadan ti sinarek na, tapno maisakad na laeng ti panagbiag mi. At dadagiti gundaway ama si putak ida nga agsinsinangit kan ni tatang nang runa no iti rabii. Uray la malunag ti pusok iti panagriknak, tunggal makitkitak ida akas jay. Ngamawan ti maaramidak, iso nga ilimlimod kumatlat ta idin ti agsangsangit. Gapo siguro tanalaos ti pinnatag mi asang kapamilya manang, kaslasaan mi anapupuutan ti panaglabas ti panawan, ta idi agbalawak, agturpusak met gayaman iti kursok a komersyo. Anak, sigurado ka kadi nga okay laang kan ka at adim ti mangkadwakan kay ti panagturpos mo. Saan tayo ngamin amabalin a panawan nga agmaymay sa diti balay ti amam? Amomot siguro ti kayat ko asawan. Di kagdanag, nanang. Maawatak nga pa asanda ka makuyog iti panagturpos ko. Making anak. Ngam kayat ko nga ipakpakauna kada kayo, nanang.
Da kayo ti kang runaan na pangisagutak iti diplomak. Making anak, Naidumduma kayo, nanang. Pagwadan kayo nga ina. Para kanyak, maysa kayo banwar. anak, pangasim ta saan la kumaasyak ti pangibagaam iti kasta. Tano saan an aksidente ti amam. Mamaati ak anakarkaro pa iti aramiden na, kumpara iti naaramidak. Nanang, amok day ta. Ngamjak malapdan tirig nakamangiyab kasi tinalaw sa panagyaman ko kun ka. Anak ko, Ipampanakal ka unay, nanang. Unay. Nanang, ada na pinta sa damag nga ipakaamok kada kayo. anya day ta anak ko. Nakastirig ako niti trabaho. Ha? Agpaiso anak? Nanang, napagasat anak. Talo ti nagsasaro nga imawag kanya kadagiti inaplayak. Yung pinilig syempre, dahil tayo kumpanya talaga kayat ko pagpayan. Ay, di kat nagsaya at no kasta anak. Kablaawan ka. Agyaman ak, nanang. Ipampanakkel ka unay making. Da kayo iti kabsat mo. Agyaman ak, nanang. Kat itatag trabaho akon. Siya akon ti makaamok kada kayo. Karaman nun ti panagadal ni Nina nga ading ko. Anak, Pangasi yun, nanang. Saan kayo ko mga gadgad? Ti kayat ko. Ipamaysayo lang nga asikas mo ni tatang. Tasyak mo ti mangisakad iti para iti pamilya tayo. ha? Pangasi yun, nanang, ha? Saan kayo ko mga gadgad? Pangasi yun. Ngam ka ba ilakpay mo ti agtrabaho anak ko? Nanang, dumngag kayo kumakanyak. Pangaasi yun kuma. Kumusta ti Riknam, Dario? Maya, Sonia. Okay, Nasayaat nga ron no kasta. Ay, ang mga numabisin kan lakay. Ibagam laeng tayalaan ka iti kanam. sa anak, mabisin. Ne, apay nga agsangit kamutin ngay Dario. Apa yun? Ay, gamin ti pagiks, Sonia. Gapo, tanagbanag nga hotel. Saan ka na natulungan, Apolos, anang isa ka iti pamilyata. Kagurak ti pagiks. Dario, anya ka kani. Saan arumbang agsao ka iti kasta? Sonia. Amok ano saan ka nagbanag akasta? Sigurado asikati kang runaan anang isakad iti pamilyata. Amamo kan lakay. Amok a responsable kan nagagat ka. Pangaasim ta di kagsangit akasta. Makapadakas kan kadayta. Malapdan ti pagigis, Sonia. Kinunakbutan kan ka. Awan ti rumbeng apam ko tam amangay ay itibagim. Tano saan ka na aksidente? Mamati akadinak pinagtrabaho Apolos.
Iso a husto kumanday ta Dario. Saan ka nga agsangit? Nanang, itata nagturpuso ni ading ko. Mabalin ko na patuloyin di panggap kong agabrod. Umadayo ka, anak. Wan nanang, ada ngamin dimtang kanyak nga oportunidad. Jaketa palabsen. Tamo ka mas maipaay ko pa iti amin na pagkasapulan tayo no makatrabaho ka di Canada. Ay, making anak. Iso akayat ko akid daw hindi pa malubos yun nanang. Sana bale, ta nagturpos mo tiniti kolehiyo ni Nina. Talaga ka di asaan ka na malapdan. Maladingitan kami ngamin no umadayo ka. Maladingitan akmat nanang. Ngam ikagumaktag balin anatibkar. Kan may sa, da kayo tagbalin ni inspirasyon ko iti pa nagtrabaho ko di abroad. Pangasiyo ko mananang, saan kayo ko mga agliday? Ken saan kayo nga agdanag taagan nada kakanayon? No talaga akas na ti pangadag mo anak ko. Sige, si papalubosak. Da kami iti amam. Kat aganad ka kumaakanayon iti papanam. Iti ipapan ko dito'y Canada, napagasatan akmat manang. Iso nga idinaaddaanak iti pamilya, ininot anaalak ida, kastamot ten ni Nina akabsat ko. Kayat ko kumanga alaan mo't dito'y dagiti dadakkel ko, ngam nagkadkad ni nanang, tamarigatan ka no ti amak. Iso atap no masubadak ti kinaimbagda adadakkel ko, kang runaan ti sakripisyo kada kami ni nanang, ipapaay ko ti amin a pagkasapulan da. Kat siguraduak anapintas ken narangpaya ti panagbiagda. Kadagiti padami a nagdalan iti rigat, wenno agdaldalan pay laeng iti kinarigat. Kayat ko kumanga ibati daytoy a panirigan. Saan tayo asumuko, tati kinarigat ket paset ti panagbiag.
Basta si bubukal kan natibker ti pamati tayo iti Diyos, kabailan tayo asarangten ti anyaman a pannubok. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Making. Making pagayam ko umunay ti amin, kayat may akablaawan ti inam, kastamot ng dagiti amin nga ina ti pagtaengan. Happy Mother's Day kada kayo amin. Bilibak iti panagsakripisyo ti inam pagayam ko. Ta ultimo ti panagkonstruksyon kat kinabailan na tapno maisakad na kayo laeng a pamilyana. Saan asinsinan ti naglabasan ti inam pagayam ko? Kat kasken ka, dayawan kan saludo akken kuana. Naidumduma ti inam pagayam amaking. Kat daytoy ti gapuna nga inranami iti espesyal nga aldaw para kadagiti inna ti panna kaipatangatang ti padas mo. Tadaytoy ti agbalin asagot mi kadagiti amin nga ina ti pagtaengan. Ulitan mi ti kablaaw. Happy Mother's Day kada kayo amin. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsak, isudat ng paris. Pada